i gam a kochuam a doi gual tak ah kikhop theina um tâk lo ziakin, tuni hun hin Easter Sunday chanchinpha, Lalpa Jesu Khrista thawkitna thu hun gen ka gu. Muntin gamtin a um u leh nau kochuamte haw zosia'n phatak cha a la ngai dingin ka hung don ahi. Bible châng, Pathian thu thiangtho lopi tak mai sim i tiu. Nasepte bung 2, châng 22 le, 22 a pat a 24 chan. Pathian thu thiangtho ngaithai tiu. Nanghaw Israel mite haw, ka thugen hi a la ngai un. Nazareth Jesu Pathian in a hetpi ngei kha. Ama mang in Pathian in la lak un thil lopi takte, thilmakte leh teptenate a bawl a, zia chu nangmau ngei inle la hiatsau ahi. Zia pa ngei Pathian in a gêl zawsa leh a hetdokna dungzui in, la khut ua piakdaw a um chu nanghaw'n dan pawlam ah umte khut in cross ah khetden in la that tau a. Himaleh ama chu thina'n a tuktan zaw ding gual hilo ziakin Pathian in thina kipat tandok in a kaitho kit tai. Chanchinpha Mathai ziak bung 28, châng 1 apat châng 5. Pathian thu thiangtho ngaitha kit i tiu. Sabbath ni a hung bei a, hapta ni masa pen a hung kipat hin, phalvak ah chun Mari Magdalini leh Mari dang kha thân a en dingin a hung un. Lalpa vansawlchâk chu van ah kipat hung kum suk in, thân kot sitna suang kha a hung likdok a, a chung ah chu a chut lai in, nasa tak in lian a hung kiling a, a mêl lat dan chu kawlphe gual in a vâk a, a puante chu vuk gual in a vam hi. Thân vêngte chu lau in a kithing ua, a thi gual in a um tau hi. Vansawlchâk chun numeite kiang in, Nanghaw vang lau kiu in, Jesu a khetden uh kha hawl la hiu ti ka hi. A gen gual uh khan a tho kit ta hen, zia tak hin a um ta puai. A lupna hi hung en ma tiam un. Lalpa'n a thu thiangtho mal ei sawmpiak hen lang, Pathian ma kun in pauchap i tiu. Van lopi tak a um, lungsiatna leh hepina dim ka Pau Pathian, la thu thiangtho lopi tak mai, Lalpa Jesu Khrista thân a a thawkitna thu hun gen ka gu. Poimaw la sak bang dungzui in keima la sêmtu i mangchan la, nangma puangtu hung pang ah, mi tamtakte'n Khrista thân ah kipat in a tho kit ngei hi ti a taksan u. Amau le Khrista neilote tho kit leu le haksatna tuak ding ahi ua, Khrista neitute tho kit leh Jesu Khrista chu thawkitna mopuitu ahi a hetchian theina ding un, nangma'n a umna mun chiat ua leh malsawm inlang, a kiang ua thu gen inla, zia bep chu hilo in tu hun leh tu dâkkâl hin nangma'n a thak tak mai ah ka kiang ua thu hun gen thak a, zia thawkitna thu a pat a malsawmna dong thei ngei dingin la Thagau Thiangtho thilhitheina'n nangma'n ei umpi chiat in ti in, zia haw zosia chu ei lungsiat a thisan thiangtho i tan ka Lalpau Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Tuni a i gen ding uh ahileh thupi ahileh, thina zo in a tho kit tai. Thina zo in a tho kit tai ti hi. Point tamlo lo in a kikhen a, zia chu chomcha chan hun gen ka tin. A pakhatna chun, Lalpa Jesu'n a gen gual ngei in thân a tho kit tai ti hi. Lalpa Jesu chu khawvel pumpi ah mi gilote tan ding ah, lei leh van kichamna nei talo kha kichamna dingin, Lalpa Pathian in a chapa chang khat neisun chu a hun sawl ta. Chutichun khawvel ah hun leng lai khan damlo zat chuam chuamte haw a sudam a, phâk leh zeng leh thiput zat chuam chuamte haw a sudam in, zia bep chu la hilo in, mipi 5000te, 4000te vâk in, zia bep chu le hilo in, kichênna uainte supung in, mipi'n a chanchin het phat uh khan a ngaina ma ma ua, Chutichun a zui sau sau a, mipi simsenlote khan a zui ahi. Himaleh le Lalpa Jesu'n hun bang hem tia pat khan a nungzuite kiang in hitin thu a hun gen ta hi: Mihing Chapa hi migilote khut ah matsak in um intin, cross ah khenden intin uh, thân ah vui in um intin, ni thum ni leh tho kit ding ahi, ti'n a la hil masa hi. Ziakchun a gen gual ngei ah chun Lalpa Jesu Khrista chu cross in a khenden in a um a, thân in vui in a um a, zia ban ah chun a gen gual ngei in ni thum ni in a tho kit ta hi. Ahiziakin la, thiampute leh sepaite khan bangtin a gen em? Pilat kiang khan, ama hin a thi ma khan, thân ah vui in um intin, tho kit ding ka hi, ni thum ni leh tho kit ding ka hi, a ti ziakin, ama hi a tho kit em, tho kit pua em a veng ding siam ngai ding ahi, hilo hem, a tiu a. Chutichun Pilat in le phasa a veng ding a siam tau hi. A ti gual ngei ah chun ama le a hung tho kit a. Chanchinpha Mathai bung 28 a i sim gual in, thân a pat in a hung tho kit ahi. Linlingte hung kiling in, thina'n a tuk tan zaw lo chu thân a kipat in a hung tho kit ahi ti, ama'n a la gen tâksak gual ngei in a guitung ahi ti i mu ahi. A panina chun, Jesu chu thina zotu ahi ti. Khawvel ah hin thina hi a lau lo khat le um pua. A lian in le a lau a, a neu in le a lau a, a zawng in le a lau a, a hat in le a lau a. Thina a lau lo hi kuama um pua. I lungawi lo deu em, ahiloleh i thasiat deu leh, thing ka, thing ka, thi ka ut i ti sekna chu, thi ding ahi tak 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 leh, mi hi kuama hi a lau lo khat le um ngai pua hi. Ahiziakin la, khawvel ah hin natna leh thina lau chiat chiat le le, a diak in tulai tak bang hi chu thina i lau ziak a, zia gual dinmun ahi ding ahi ti gen le le zuau khel puai ti. A ziak chu bang hem ti leh, i hinna i huk hin nuam a, i hinna hi bit tak in um leh ti hi doi ziakin, i hinna hi i cha ma ma hi ti a kichian ahi. Jesu ahileh vang chu Rom sepaite'n a man u, thiampu liante âng in, koidaw in a thiampu liante âng ah hek in a um a, thiampu liante ma-âng in a ding a, hilele thiamna thu kam khat le gen lo hial in, Lalpa Jesu Khrista chu nangma leh keima â dingin a hinna chu chân ding khop hial in a kipedok ahi ti i mu ahi. Chutichun, nangma leh keima ziakin leh khawvel pumpi mite ziakin, migilote tualthatte âng ah chun, Calvary cross chung ah chun mualpho tak in a thi ahi ti i mu ahi. Mithiamte'n a gennau ah chun zia cross chu migilote tualthatte thina ahi ti, Lalpa Jesu le mawna neilo kei, a dikna thu le gen kei lo pa chu nangma leh keima ziakin tualthatte âng ah chun, tualthatte gual ah chun cross ah chun a thi ahi ti i mu ahi. Pathian chapa hina chu thina'n a tuk tan theilo, thina'n a ne zaw lo, thina'n a khoi theilo. A gen gual ngei ah chun Calvary a mualpho tak leh nuizat siamna leh engbawlna'n um ziang maleh le, Lalpa Jesu Khrista chu thân a vui in a um a, ahiziakin la a gen gual tak ah chun ni thum ni ah chun kaithaw in a um kit ta hi ti i mu chian ahi. Ziaziakchun thina'n a tawtâng thei pua, thina'n ama chu bangma law thei puai ti hi i mu ahi. Khawvel pumpi a tei leh mi bangzat em a la thi ta, a sângte la thi um a, ahiloleh sîngte la thi um lai leh kuama tho kit i ti khat le kigen puai. Ahiziakin la, Lalpa Jesu Khrista chu Pathian chapa hina ziakin mualpho tak mai a, ahiloleh diklo tak mai a hek in um en lang, tha in um ziang ta le le, ni thum ni a ti gual ah chun thân a pat in a tho kit a, thina'n a tuk tan zaw lo chu Lalpa Jesu Khrista chu ahi ti hi i mu chian ahi. A pathumna ding ah chun, thawkitna hi Khrista neite â ding ahi, a ti. Bible in hitin a la gen ahi, Jesu'n kuale ei ging chu thi maleh le hing zing in a, a ti ahi. Dan a gen tâksa gual in thina hi lau chiat a, hilele Lalpa Jesu Khrista neitute leh Lalpa Jesu Khrista gingtute chu Bible in a gen gual in thi maleh le hing zing in a ti chu bang a tina hem i ti leh, taksa thina'n thi lele, thagau lam thina chun a thi thei pua, thagau lam hinna chun hing zing ahi ti hi i mu chian ahi. Ziak ah chun Jesu Khrista nei hi a poimaw a, Jesu Khrista i la nei tem, Jesu Khrista i nei tem ti hi tuni hun ah in a thak tak mai ah i ngaitua ding un doi um ka sa i. Lalpa Jesu Khrista i la neilo a, Lalpa Jesu Khrista i neilo chun, tuni hin ahiloleh zing hem thai hem leh thi ziang ta le hin, kumtuang hinna chu chang diak puai tin, kumtuang hinna chu mu diak puai tin, thina, migilote â ding ah siam gawtmun chu i chang tei tei ding ahi ti hi i mu chian ahi. Zia chun tuni hun ah hin Lalpa Jesu Khrista neitute chu thi maleu le ama thawkit gual in ei le thokit ding hi ti hi ei hiatsak ahi. Mi zosia'n a lau pen chu thina ahi. Thina zaw theina chu hoi ma dang in a um pua. Thina zaw theina chu Lalpa Jesu Khrista nei, Pathian nei, Pathian gin, Lalpa Jesu Khrista tawh kizop, Lalpa Jesu Khrista tawh mun khat ah umna, kipumkhatna hi thina zawna ahi. Bangcheng in kingaitua inlang, bangcheng in kisoisa le hinle, kiguanggal le hinle, Lalpa Jesu Khrista i neilo chun i taksa hi dam leh le hun khat ni tak leh thi tho tho ding hi. Thina chu kuama pumpel pua'n tin, thina chu hun khat ni leh thi tei tei ding hi. Ahiziakin la Khrista neilote chu zia thina chun thi den ta'n tin u. Khrista neilote chu zia thina chun thi den ta'n tin u, taksa thina'n khatvei thi'n tin u, thagau thina'n le thi nalai ding ahi ziakin, Lalpa Jesu Khrista nei hi a poimaw ma ma hi ti mu chian ahi. Ama bawk chu Lalpa Jesu Khrista neite chu taksa in thi ziang ta le le, taksa in bang gual in haksatna tuak hen lang, bang gual in lungkhamna leh beidonna tuak ing le le, thina chun zo den pua'n tin, thân a vui in um intin hilele, Lalpa Jesu Khrista thawkit gual in ni khat ni tak leh ama muak ding leh ama tuak ding ah chun thokit tei tei ding hi ti hi ei musak hi ahi. Ziak ah chun Lalpa Jesu Khrista gingtute, Lalpa Jesu Khrista neitute hi chu a poimaw hi. I Bible ah chun hitin a la gen a, mihausa leh Lazar chanchin ah khan chomcha va gen hitiu. Mihausapa kha a nei nung ma ma a, Lazar khan ahileh an nen khe thate a luak sek a ti Bible in a gen dan ah chun. Hilele mihausapa kha hung thi ta, gawtmun in hethei ding ah chun gawtmun in a um a. Lazar le hung thi ta, Paradis ah Abraham âng suk in a um a. Ziaphat ah chun mihausapa chun Lazar chu a vak mu phat ah chun, He pu Abraham, he pa Abraham, zia ka lei a sat ma ma ziakin Lazar hi a khut mong in tui hun nu hen lang, zia ka lei awdaina ding ah hin hun sawl in, a ti. Zia tak ah chu ka vak gen nop dan tak chu bang em ti leh, mihausapa gual in khatvei ni leh thi ding hi. Mihausapa khan Lalpa Jesu Khrista nei pua. Ahiziakin a thi haksatna tuak a, meidil ti ti, meidil mun chu a tung ta. A haksatna chu nasa tak mai in a gen a, a haksat dan chu bangtin i gen hem i ti leh, a umna kha sat ma ma ziakin, tui le no khat ti le talo, a khut mûk in tui hun nu tawh phen lang, zia ka lei sa ma ma ei hung nu piak hen, a ti ahi. Zia gual ah chun Lalpa Jesu Khrista neilotute, Lalpa Jesu Khrista tawh kizom lotute chun zia tak mun chu i tung ding ahi. Ama bawk chu Lazar chu a thi, Abraham âng sung ah chun nuam tak in a um ahi. Zia gual ah chun Lalpa Jesu Khrista neitute, Lalpa Jesu Khrista tawh kizomtute, ama Pathian a neitute, ama Lal leh hukdampa ding ah la pawmtute chu Lalpa, Lalpa Jesu Khrista thi a thokit gual ah chun, Lazar a thi a thokit a Abraham âng sung um gual ah chun, eima le hun khat ni tak leh thi leng le thokit ding nuam tak mai ah um ding hi ti hi ei musak hi ahi. Ziak ah chun tuni hun ah hin a thak tak mai ngaitua ding ah chun, la phuaktute'n a gen chu, la kumtuang mun ding la gel phat tak leh la lung a awi nem a ti gual in, tun hin hun pha leh phat pha sawlchâk Paul in a gen gual in, hun kipak um leh hukdamna ni i nei sung ah hin, i umna mun ding, i tunna mun ding hi i sufel ta em ti hi i kingaitua poimaw ma ma hi. Khawvel ah hin a thi lo ding kuama um pua, ni khat ni leh thina, thi zing, thina hin ei pha tei tei ding ahi ziakin, zia thina pat a i thokit theina ding ah chun, tu hun leh tu dakkâr hin Lalpa Jesu Khrista chu Lal leh hukdampa ding la pom a, Lal leh hukdampa ding a i pom a, i Lalpa ding a i nei chun, i thi leng le la thokit ding, ama a thokit gual ah chun thokit ding hi. Ama chu eimau â ding ah thokitna mapuipa hi ding ahi ti hi ei musak ahi. Ziak ah chun tuni hun hin a thak tak mai ah i kingaitua ding ua poimaw ka sak chu, zia Lalpa Jesu Khrista thokitna ni hin nangma leh keima le i thokit theina ding ah chun, hun pha leh phat pha i nei sung in a thak tak mai ah hinkhua hi siam thak ah Lalpa â ah kipelut dingin i kidoisak ahi. Lalpa'n a thu chanchin mal ei jawlpiak hen la. Amen.